قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюн эдеплени, суннатланы ва карагьатланы гьакъындан болажакъ. يستحب تقليم الأظفار يوم الجمعة. Дагъы да суннатдыр деп айта тырнакъларын къысгъартмагъа жума гюн. Ва дагъы да суннатдыр шу жума гюн суннат йимик, хамис гюнде экинни намаздан сонг къысгъартмакъ да суннатдыр деп айта. Ва тырнакъларын къысгъартагъан заманда тийишли боладыр къайчы булан, пичакъ булан гесмеге. Амма карагьат боладыр тишлери булан юлкъуп алмагъа, сындырып ташламагъа. وإذا قلم أظفاره يستحب له الغسل البراجم ودفن الأظفار في تراب. Дагъы да суннат бола шу тырнакъларын гесген заманда тырнакъ араларын жувмагъа. Бирлери булай тюкюрюк тийдирип къоя, тюкюрюк тийдирмей жувмагъа суннат бола. Ва гесген тырнакъларын да гёммеге суннатдыр деп айта. وكذلك الشعور, шо кюйде башындагъы тюклерин де ва къаркъарасындагъы тюклерин де гёммеге суннатдыр. Ва дагъы да суннатдыр къан чертген заманда шу къанын гёммеге деп айта. لما روى عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан риваят этилген саялы деп айта. أنه أمر بدفن الدم والشعر والظفر. Суннат боладыр, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам буюргъан саялгъа бизге, асгьабалар айта, буюрду дей, гёммек булан къан чертген къанны да ва тюклени де, тырнакъланы да топуракъгъа гёммекге буюрду деп айта. Ва дагъы да карагьат бола القلع، وهو أن يحلق بعض الشعر ويترك بعضه. Карагьат бола башыны бир гесегин юлюп, бир гесегин къоймагъа карагьатдыр деп айта, тюклени башында. Юлюмек деп айтагъан зат, ол пичакъ булан яда бритва булан дегенлей, шону булан юлюмек. Амма къайчы булан гесмек, машинка булан гиччиртмек, бу юлюмекге саналмайдыр. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гери ургъандыр шу башыны яртысын юлюп, яртысын къоймакъ булан. Ва дагъы да юлюмеге карагьатдыр елкесин деп айта. Амма къан чертмекге юлюмек ярайдыр деп айта. لأن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, نهى عن حلق القفا إلا في الحجامة. Неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гери ургъандыр елкелеригизни юлюмек булан, къан чертмекге тюгюл эсе деп айта. وأما أخذ الشعر من وجهه بالمنشاق فمكروه للرجال والنساء. Дагъы да карагьат бола, къатын гиши болсун, эр гиши болсун, бетинде чыкъгъан тюклени юлкъмагъа, бир пинцет болсун, бир юлкъуп алагъан зат булан юлкъмагъа карагьатдыр деп айта. لأن النبي صلى الله عليه وسلم, неге тюгюл де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, لعن المتنمصات. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам лагьнат бергендир оьзюню бетиндеги тюклерин юлкъагъан адам, эр гишилеге де, къатын гишилеге де. وأما الامرأة, къатын гишилени айтсакъ, оьзюню мангалайындан оьтген тюклени шиша булан яда бир юлюп тайдырагъан, гесип тайдырагъан адамланы шу да гери ургъандыр деп айта. Амма эри буюрса яда тайдыр деп айтып, шу эрине маслагьат учун тайдырмагъа ярайдыр, гёрсетедир деп айта. Ай, къатын гиши оьзюнден эри арт берип къояр деп айтып ойлаша буса, шу эрши тюклерин тайдырмагъа гёрсетедир деп айта. Неге тюгюл де Аллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам яратгъан йимик деп айта. Ай, яратгъандыр безенмеге, къатын гишилеге, эр гишиге безенмеге ярайгъан йимик, шо тюклени де тайдырмагъа ярайдыр деп айта. Амма къатын гиши безенип уьйден чыкъмагъа гьарамдыр деп айта. Дагъы да гьарамдыр оьзюню тюклерин къарагъа боямагъа деп айта. Бизин мазгьабда гьарамдыр, имам Агьмад мазгьабында буса карагьатдыр деп айта. Ай, акъ тюклерин къарагъа боямакъ, шу гьарамдыр. روى عن حسن رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في قوم يغيرون البياض بالسوداء يسود الله تعالى وجوههم يوم القيامة. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: алай адамлар, оьзюню акъ тюклерин къара тюкге бояйгъан адамлар, тангала къыямат гюн болгъан заманда шуланы бетлери къарангы болажакъ. Аллагьу Таала къара этип яратажакъ деп айта. Дагъы да гьадисде эсгере, шо алай адамлар, оьзюню акъ тюклерин къара тюкге бояйгъанлар, шо Аллагьу Таала шоланы женнетни ийисин ийислетмес деп айта. Амма гьадислени айтсакъ деп айта, шу къара тюкге бояма ярай деп айтагъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буюргъандыр, ай, давгъа чыгъагъан адамлагъа яратгъандыр. Неге, давгъа чыгъагъан заманда, ай, бираз уллу болуп, эсли болуп, адам къаркъарасына гирген акъ тюклени бояп къарагъа, шо сени душманынг, шо къарап, бары да жагьиллер чыкъгъангъа ошай бизге деп айтып, къоркъагъан кюйге, тартынагъан кюйде, шу давгъа чыгъагъанлагъа яратадыр къара тюкню къарагъа боямагъа. Амма суннат боладыр башын боямагъа хына булан. وقد حضب الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله رأسه وله 33 سنة. Имам Агьмад оьзю бир 33 йыл болагъан заманда хына салып бояды деп айта тюклерин, бояма башлады деп айта. Бугъар дадасы айтды деп айта: «Не тез башладынг боямагъа башынг?» — деп айтып. О заманда имам Агьмад айтгъан: «فقال له: هذا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم». Шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны суннаты деген. وروى عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه أنه قال: خير من غير به شيب الحناء والكتم. Сизин лап яхшыларыгъыз оьзюню акъ тюклени хына булан ва шо хынагъа къошуп шакъыны боямакъ булан бояйгъанлар яхшыларыгъыз деген. Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тюклерин боягъан деп айтып, бираз разногласия бардыр имамланы арасында. روى عن أنس رضي الله تعالى عنه, эсгере, гелтире: أن النبي صلى الله عليه وسلم ما شاب إلا يسيرا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тюклери, акъ тюклери кёп аз болгъандыр деп айта. ولكن أبا بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما خضب بعضه بالحناء والكتم. Амма Абубакар асгьаба да, Умар асгьаба да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан сонг бояды деп айта. وروي عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أخرجت للناس شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم مخضوبا بالحناء. Амма Умму Саламат разияллагьу ангьа оьзюню янындан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны хына булан боялгъан тюклерин чыгъарып асгьабалагъа гёрсетди деп айта. Шу гьадис тюзлейдир Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны оьзюню тюклерин хына булан боягъангъа деп айта. وأما الخضاب بالورس والزعفران, амма зафран булан ва шу сариге боямакъ да яратыладыр имам Агьмадны сёзюне гёре деп айта. عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: كان خضابنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم بورس وزعفران. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бояй деп айта шу зафран булан тюклерин. Шу тюклерин, башында тюклерин боямагъа ярайгъан йимик, сакъалындагъы тюклерин де боямагъа суннатдыр деп айта. غيروا الشيب ولا تشبهوا باليهود. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Сиз къара акъ тюклеригизни хына булан боягъыз ва жугьутлагъа ошамагъыз», — деп. О заманда жугьутлар боямай болгъан буса ярай дагъы, шолагъа ошамай боягъыз деп айта. وقوله صلى الله عليه وسلم في حديث أبي ذر رضي الله عنه: خير ما غير به الشيب الحناء والكتم. Сизин лап яхшыларыгъыз акъ тюклерин бояйгъан хына булан деп айта. وهو عام في شعر الرأس واللحية. Шу общий гиредир башгъа да ва сакъалгъа деп айта. وأيضا إن أبا بكر رضي الله عنه جاء بأبيه أبي قحافة رضي الله عنه يوم فتح مكة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Абубакар асгьаба оьзюню атасы Къагьафат булан, атасыны аты Къагьафат болгъан. Ону да алып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Макканы алгъан заманына гелди деп айта. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Абубакар асгьабагъа къарап айтды дей: «Я, бу уллу гишини, къарт гишини къойгъанмысан уьйде, биз оьзюбюз барар эдик чи муну ягъына», — деп айтды дей. Абубакар асгьабаны сыйлап деп айта. О заманда Абубакар асгьабаны атасы бусурман да болуп, бу Абубакар асгьабаны атасыны башы да ва сакъалы да бир акъ къар йимик аппакъ эди деп айта. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам буюргъан: «غيروهما وجنبوه عن سواد». Сиз муну алышдырыгъыз, ай, сакъалындагъы, башындагъы тюклерин хына салып бояп, амма къарагъа боямакъдан сакъ болугъуз деп айтды дей. Шу гьадис булан англашыла, башындагъы тюклерин де ва сакъалын да боямагъа суннатлыгъындан ва къарагъа боямагъа ярамайгъанлыгъыны гьакъында. Ва дагъы да суннат бола гёзлерине сюрме салмагъа. روى عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يكتحل وترا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёзлерине сюрме сала эди деп айта, витр этип, нечётный этип деп айта. Бир-бир гьадисде геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам онг гёзюне сала эди деп айта уьчню, солгъу гёзюне экини сала эди деп айта. Амма Ибну Аббасдан эсгерилген гьадисде айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьар гёзюне уьчешер этип сала эди деп айта сюрманы. Онг гёзюне де ва сол гёзюне де. Ва дагъы да суннат бола эргишиге башына ва сакъалына май сюртмеге деп айта. Ай, гьар гюн сюртмей, бир гюн къоюп, бир гюн сюртмеге. Гьар гюн сюртмекни гери ургъандыр деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. وفضيلة في ذلك أن يكون بالدهن بنفسج على سائر الأدهان. Амма шу майланы къайсы яхшы деп айта буса, шу фиалка деген оьсюмлюкню майын сюртмек сыйлыдыр деген. Лап, майланы лап сыйлысыдыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. إن فضل الدهن بنفسج على سائر الأدهان كفضلي على سائر الناس. Майланы лап сыйлысы деп айта, фиалкадан, шу оьсюмлюкню майыдыр, бириси майлардан сыйлылыгъы, мен башгъа инсанлардан нечик сыйлы буса, шо май да бириси майлардан сыйлы деп айтагъан гьадисге гёре, шу лап сыйлы майдыр, сюртмеге ярайгъан деп айта. وفصل, дагъы да, يستحب ألا يخل الإنسان نفسه سفرا أو حضرا. Суннат бола инсангъа сапарда болса да, уьйде болса да, шу етти затны юрютмей къоймасын деп айта. Ва Аллагьдан къоркъуп, Аллагьны бирлигине токъташгъан сонг, шу етти затны сапаргъа баргъан буса да, уьйде буса да юрютмей къоймасын деп айта. Олардан не затдыр? وهي, гьар ерин таза сакъламакъ деп айта. والتزيين, ва безенип турмакъ деп айта. Ва гёзлерине сюрме сюртмек. Ва башындагъы ва сакъалындагъы тюклерин тарамакъ. Сивагы бар адам буса, сивак тартмакъ, сивак тартып юрютмек деп айта. Ва тырнакъларын гесмек. والمداراة، وهي خشبة مدورة الرأس أدنى من شبر يتخذها العرب والتسويق. Ай, башын къашыйгъан бир алаты барды деп айта, оьзюне араплар тутагъан. Бир къарышдан гиччи, оьзюне арапларда ва суффагьуларда тутадыр деп айта. Ай, шулай бир къашыйгъан алаты болгъан буса ярай дагъы, шу затны да алып юрюте эди деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисине гёре, Айшатдан эсгерилген, أن النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يفوته ذلك حضرا أو وسفرا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу затланы къоймады деп айта, сапарда да ва уьйде турагъан заманда да. Ай, шуланы барын да юрюте эди деп айта. Амма карагьат болагъан хасиятланы айтсакъ, يكره الصفير والتصفيق وفرق الأصابع في الصلاة. Карагьат бола сызгъырмагъа, хас урмагъа ва намазны ичинде бармакъларын къычыртып, шу бармакълары булан ойнамагъа да карагьатдыр деп айта. Ва дагъы да карагьат бола уьстюндеги опурагъын, бир гьал гелген адам йимик уьстюндеги опуракъларын йыртмагъа да карагьатдыр деп айта. Ва дагъы да карагьат бола ёлда ашай туруп бармагъа, юрюмеге. Карагьатдыр مد الرجل بين جلسائه. Ва инсанланы арасында олтуруп турагъан заманда сен аякъларынгны созуп олтурмакъ, шу да сёгюлгендир деп айта, карагьатдыр. Ва дагъы да сёгюлгендир бардакъы олтуруп турагъанда сен таянып олтурмакъ, шу да сёгюлгендир. Неге тюгюл де шулай олтурмакъ, сен олтургъан адамланы арасында аякъларынгны созуп, ва шоланы арасында таянып олтурмакъ, шу бир оьктемликдир деп айта. Сени къырыйынгдагъы адамланы эски гёрюп, эски гёрмекликдир деген. ويكره إطالة الثياب. Дагъы да карагьат бола оьктемлик саялы опурагъын узун этмеге. Ва дагъы да карагьатдыр сагъыз чайнап айланып турмагъа деп айта. لأنها دناءة. Неге тюгюл де шу чайнап турмакъ, авзуна салып бир затны, ол эскикликдир деп айта. Дагъы да карагьат бола къычырып кюлемеге, аваз этип, къагь-къагь деп бир шу авазын чыгъарып кюлемек де, ва тавушун чарасыз чыгъарып, тавушу булан кюлемек де, шу да карагьатдыр деп айта. Ва дагъы да тийишли бола юрюйген адамгъа юрюшюн Бек чалт да юрюмей, алдынгда адамны таптап къоягъан кюйде ва астаракъ юрюп, гьали къаркъарангны мойдурагъан кюйде юрюмей, бир орта кюйде юрюмеге юрюгюз деп айта. ولا يخط بحيث يورثه العجب. Дагъы да юрюйген гьар абатыгъызны да алмагъыз деп айта, оьктемли кюйде. Ай, тёбен тутгъан кюйде юрегигизни де юрюгюз дей. Дагъы да карагьат бола йылайгъан заманда къычырып, акъырып йыламагъа. Амма Аллагьдан къоркъуп ва оьзюню заманын бош йибергенге, заманын да йиберип, шу Аллагьгъа ибадат этмакълыгъынгны къойгъан саялгъа йыламакълыкъны яратадыр деп айта. Ва дагъы да тайдырмагъыз деп айта, уьстюгюздеги нас болсун, зат болсун, инсанлар бар, арагъызда адамлар бар кюйде уьстюндеги затны тайдырмагъыз дей, насны затны. Ай, олардан ари болуп, ягъа барып тайып, тайдырыгъыз дей. Дагъы да карагьатдыр сёйлемеге сёзлени нас ерлерде. Бани йимик, гьажатхана йимик ва шогъар ошагъан эски ерлерде, нас ерлерде деп айта. Шолай ерде сизге салам берсе, саламыгъызны да къайтармагъыз ва сиз де салам бермегиз деп айта. ويكره كشف رأسه بين الناس. Ва дагъы да карагьатдыр башын ачып айланмагъа. Бир-бир жагьиллер бара, башына зат да гиймей намаз эте. Башын ачып айланмакъ да карагьатдыр деп айта. Амма бизин мазгьабда буса башын ачгъан адамгъа шагьат болуп, шагьатына тутулмайды шо адам. Амма шу халкъны арасында аврат тюгюл буса да, шо ерлерин ябагъан ер буса, шону япмакъ да суннатдыр. Ай, шону япмакъ да яхшыдыр деп айта. Неге бу тангала, бугюн бир чыгъып, биригиз чешнагъа барып, шортиклер булан айлансанг, гелип сагъа айта: «Гьей, бу сагъа пляж тюгюл, бираз узун затлар гий», — деп айтып сагъа айта. Ай, шолай ер болса, ай, тобукъдан тюп якъны ачгъанда гюнагь да болмай дагъы. Амма болмаса да, шо ерде бир адат этип юрюле буса, шо адатны юрютюгюз деп айта. Амма авратын ачмакъ буса гьарамдыр деп айта. Ва сиз ант этеген заманда атагъызны атын тутуп, бирлери бола, берекет гьакъ учун дей, шу яхшылыкъ учун деп айтып ант этегенлер бола. Шулай ант этмегиз, шулай ант этмек карагьатдыр. Шу ант да тутулмайдыр деп айта. Ант этемсагъыз, этигиз Аллагьны атын тутуп, этмеймсагъыз, сёйлемей туругъуз деп айта. Шу кёпде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадислеринде гелгендир деп айта. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бу насигьатдан пайдаланмагъа, бу гьадислени юрютмеге барыбызгъа да Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Салатул жаназа, жаназа намазгъа.